إلى حضرة حبيبنا وطبيب قلوبنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته وقربته إخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين والتلميذ الملائكة المقربين خصوصا سلطان وأولياء تعالى سيدنا عبد القادر الجيلاني سيدنا الأحسن بكير Sesuatu Allah Ta'ala min awliya ta'ala fi dairatul Indonesia khususnya awliya is'awal hadratul awliya hadal zaman ala jami' asatidina wa mu'alimina masyayikhina astadina mujazina wa man ahsana ilana wa man hakun basidatina alaina wa man amara hadil ardo wa khususnya misalnya fi hadal kitab silsilanan silsilatul suyuti wa silsilatul halik Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Radina billahi rabba. Radina billahi rabba. Wa bil islami dina. Wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidna ilma. Rabbi zidna ilma. Warzuqna fahma. Warzuqna fahma. Waj'alna min ibadikas sholihin. Waj'alna min ibadikas sholihin. Allahumma akrimna. Allahumma akrimna. Minka binuril fahmi. Minka binuril fahmi. Wa akhrijna. Wa akhrijna. Min dhulumatil wahmi. Min dhulumatil wahmi. Warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sirril Fatihah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada kesempatan malam hari ini kita bisa melanjutkan pengajian kitab Tafsir Jalalain. Sebagai mukadimah bahwa kita akan masuk hari-hari istimewa di mana bulan Rajab, yakni bulan terjadi peristiwa besar, peristiwa Isra wal Mi'raj Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang pada akhirnya menerima perintah terberat dalam agama Islam, yakni perintah menjalankan sholat
5 waktu. Karena beratnya inilah maka sholat disebut sebagai tiang agama. Bagaimana Rasul bersabda, as-sholatu imaduddin, faman aqamas sholata aqamatin, faman tarakas sholah harobatin. Sholat ini adalah tiang agama. Maka barang siapa mendirikan sholat, berarti dia telah mendirikan agama. Dan barang siapa dia meninggalkan sholat, sesungguhnya dia telah merobohkan agama. Saya akan memberikan gambaran sedikit bahwa pentingnya sholat dipandang dari sudut fikih. Kalau dipandang dari sudut hikmahnya Isra Mi'raj, ini sudah sering kita mendengarkan pengajian-pengajian. Satu, bahwa sholat itu sebagai ibadah terpenting dalam agama. Bahkan di akhirat besok sampai Rasul mengatakan awwaluma yuhasabu yaumal qiyamah as-sholah. Pertama kali yang besok dihisab di akhirat itu kata Rasul adalah sholat. Idza sholahat sholihati kullu wa idza fasadat fasadati kullu. Maka kalau sholatnya ini baik, maka seluruh amal akan dikategorikan sebagai amal baik. Aida fasadat fasadati kullu. Kalau sholatnya buruk, maka seluruh amal manusia akan dikategorikan sebagai amal yang buruk. Ini menunjukkan dua hadis ini betapa nilai ibadah sholat itu sebagai ibadah terpenting di dalam Islam. Karenanya inilah maka yang membedakan Islam KTP dengan Islam yang asli ya sholat. Banyak orang yang mengaku Islam tapi enggan menjalankan sholat. Dan batas-batas yang paling mendekati orang itu keluar dari Islam itu ya sholat ini. Sehingga sekali lagi sholat adalah sebuah ibadah yang oleh Allah memang diprioritaskan. Karenanya pentingnya ibadah ini sampai perintahnya sholat ini tidak bisa diwakilkan oleh malaikat Jibril. Perintah puasa Allah menurunkan kepada Rasulullah lewat malaikat Jibril. Turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam, lewatnya malaikat Jibril. Saat Allah memerintahkan kepada umatnya Nabi Muhammad ini untuk melakukan zakat, juga masih lewat malaikat Jibril. Maka turun ayat khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim al-ayat. Demikian juga perintah haji. Haji ini juga diperintahkan Allah, dilewatkan, dititipkan oleh malaikat Jibril. Maka ada ayat walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Tetapi berbeda dengan kalimat aqimus shalah lidzikri, aqimus shalah lituluki syamsi, dan seterusnya ayat-ayat menjelaskan tentang sholat. Ternyata sholat ini diwajibkan, tidak bisa diwakilkan oleh malaikat Jibril, tetapi Rasul harus menghadap sendiri kepada Allah. Ibaratnya kalau kita itu dipanggil langsung oleh pengasuh pondok, itu mesti menunjukkan akan ada sesuatu yang penting. Kalau tidak penting cukup mbak kamar, tidak penting cukup pengurus. Tapi karena sangat pentingnya urusan ini tidak bisa diwakilkan, maka dia harus sowan sendiri. Begitu pentingnya sholat ini di hadapan Allah, maka Kanjeng Nabi tidak bisa diwakilkan oleh malaikat Jibril. Bahkan di Sidratul Muntaha ini ada makom yang dimana malaikat Jibril tidak akan pernah bisa sampai ke makom itu. Sehingga apa yang terjadi? Maka Jibril mengatakan
ya Rasul, ini bukan makom saya, sehingga saya tidak bisa mendampingi Anda untuk langsung sowan kepada Allah. Sehingga kemudian Rasulullah berangkat sendiri menemui Allah. Saat itulah kemudian Rasul berhadapan langsung dengan Allah. Sebelum ada perintah sholat, maka kemudian Rasul memuji kepada Allah. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatul thayyibatulillah. Cara gampangannya terjemahnya ya segala kebaikan, segala pujian, segala kehormatan itu hanya milik Engkau ya Allah. Setelah Nabi Muhammad itu kemudian berbicara dengan Allah, Allah jawab, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka Allah mengatakan keselamatan bagi engkau wahai Nabi. Nabi di sini menggunakan al-ta'rif. Al-ta'rif itu menunjukkan makrifat. Jadi yang dikehendaki ya Nabi itu berarti ya Nabi Muhammad, karena menggunakan al-ta'rif ayyuhan nabi. Itu sebagai makrifat yang menunjukkan adil zihni atau adil futur. Mereka yang hadir di situlah yang dikehendaki dari al-ta'rif itu, atau yang sudah dikehendaki di hati, yang sudah diketahui itu yang dikehendaki. Maka jangan heran kalau Rasulullah itu jarang disebut di dalam Al-Quran. Justru nama Muhammad hanya 2 kali atau berapa begitu. Tapi lebih banyak disebutkan di Al-Quran dengan julukan-julukan. Sehingga apa? Menunjukkan betapa Allah itu menghormati Rasulullah. Kalau kamu itu menghormati kepada orang, tentu tidak akan pernah memanggil namanya, tapi dengan julukan yang mereka senang dengan julukan itu. Maka orang yang paling sopan itu ya orang Indonesia. Orang-orang Arab itu kalau panggil suaminya Hasan, begitu ya Hasan. Jadi seorang istri panggil suaminya namanya Hasan, langsung ya Hasan Ta'al, ya Hasan Ta'al. Hasan kemari, Hasan kemari. Inilah wong Jawa ndak duwe sopan. Wong karo bojone kok nyeluk jenenge. Paham? Sehingga nyeluk jenenge itu bagi wong Jawa malah hal yang menghinakan. Di hadapan orang banyak dia memanggil nama suaminya, itulah wong Jawa lah malah ngenyek. No Parno. Justru dipanggil itu ya, kalau kita panggilnya ya bapak, ya ayah, ya abah, ya Pak Netole. Itu penghormatan. Orang Arab agamanya baik, tapi kalau akhlaknya lebih baik orang Jawa. Sebelum datang Islam itu orang Jawa sudah punya sopan santun. Makanya akhlaknya sing elek wong Arab, ndak elek ya ndak ketekanan Nabi. Mafhum mukhalafahnya kita itu ndak ketekanan Nabi, berarti akhlaknya bisa api-api. Dipahami seperti itu. Sehingga Rasulullah kemudian mendapatkan salam dari Allah. Rasul apa cukup senang begitu? Tidak. Tapi Rasul kemudian ingin bahwa salamnya Allah ini bisa dirasakan tidak hanya beliau, tapi seluruh kepada umatnya. Maka Nabi kemudian menjawab apa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka Rasul menjawabnya, Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ya Allah, semoga keselamatan ini juga terlimpahkan kepada wa ala ibadikas sholihin, kepada umat-umatmu yang soleh-soleh, yang baik-baik. Sehingga disinilah nilai betapa Rasulullah itu tidak mementingkan dirinya sendiri. Rasulullah mementingkan dirinya sendiri kan tidak diwai. Sehingga melihat dialognya Rasulullah dengan Allah ini, malaikat yang berada di sekitar itu kemudian memberikan persaksian. Sehingga muncul kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, dari sinilah kemudian bahwa at-tahiyat itu menjadi salah satu rukun dari sholat. Ini harus dipahami. Sehingga lek wong sholat gak enek at-tahiyat iki, sholatnya gak sah. Nah, saya ingin memandang dari sudut fikihnya bahwa sholat itu terdiri dari 2 rukun. Yang pertama adalah rukun yang berbentuk fi'liyah.
Rukun fi'liyah itu rukun yang berbentuk gerakan. Yang nomor 2, sholat itu ada bentuk rukun yang disebut dengan rukun qauliyah. Rukun qauliyah itu rukun yang berbentuk ucapan. Hingga dua-duanya inilah sholat itu harus terjadi. Lah, yang rukun bagian fi'liyah itu diantaranya adalah berdiri. Itu untuk sholat sing fardu, maka berdiri itu hukumnya wajib menjadi fardu. Tapi kalau sholat sunnah itu tidak wajib berdiri. Sampean awang-awangan tahajud, tapi krono biasa tahajudan arep ninggane tahajudan kuwi iki nang ati ndak penak. Tapi krono memang awang-awangan, wesel kayak adem musim udan. Sehingga sampean yo tahajudan tapi alah aku tak tahajudan karo lungguh. Bisa. Dapat pahala kesunahan sholat tahajud. Tapi pahalanya dapat separuh dari mereka yang sholat sambil berdiri. Tenak sholat sunnah. Terawih umpamane Pak imame suwi diwaca Al-Baqarah. Ayo. Ndak mari-mari akhirnya makmumnya kesel. Sehingga makmumnya kesel. Sing separuh melo ngadeg, sing rakaat kedua lungguh, ndak apa-apa. Duduk maksudnya. Boleh itu. Kalau sholat sunnah. Tapi kalau sholat fardu bagi yang inqadara, yang mampu, maka dia wajib berdiri. Mulai dari berdiri inilah yang menjadi rukun berbentuk fi'liyah gerakan. Mulai sampai berdiri, ruku', iktidal, sujud, duduk di antara dua sujud, tasyahud duduk, tasyahud akhir, itu merupakan rukun-rukun yang berbentuk fi'liyah. Dan itu harus terpenuhi. Yang kedua adalah rukun yang berbentuk qauliyah, yang berbentuk ucapan. Ini hanya ada 4. Jadi yang jadi rukun di sholat yang berbentuk ucapan itu makur 4. Satu adalah takbiratul Iqrar, Allahu Akbar, itu menjadi rukun. Dan ini harus talafut. Talafut itu maksudnya harus diucapkan, tidak boleh dibatin. Kok ada orang sholat kok secara fikih ini tidak sah. Kalau pandangan ijma ulamanya tidak sah, berarti ya tangeh lamun setompo. Wong proposalnya itu sudah dikoreksi, kemudian salah-salah kembalikan. Apa bisa diterima? Atau dikabulkan permohonan itu? Ya jauh dari apa yang dikehendaki. Maka rukun yang berbentuk qauliyah ini wajib dionekne minimal awak dhewe krungu. Ini yang selama ini saya kampanyekan yang masyarakat. Karena banyak dari masyarakat kita orang awam itu tidak ngerti. Kadang-kadang sholat ini maca Fatihah meneng, maca Fatihah dibatin. Itu tidak sah sholatnya. Karena apa? Yang pertama rukun berbentuk qauliyah itu adalah takbiratul ihram. Yang kedua adalah baca Fatihah. Mbuh ngerti mbuh ora maknane, mbuh bener mbuh ndak tajwide, pokoke Fatihah. Bagi mereka yang belum paham tentang Fatihah, pokoknya maca Fatihah. Dan itu harus talafut, sekali lagi harus diucapkan dengan lisan. Kalau Fatihah kok dibatin, itu nggak sah kan dia sholatmu berarti. Seperti itu ya. Makanya wong kudu ngaji. Makanya wong bodoh sholat 1000 rakaat, wong pinter 2 rakaat. Iku cek apik wong pinter 2 rakaat. Artinya wong pinter wong alim, wong ngerti duwe ilmu. Ing nyatane lah ngene iki mah. Laku sholat perang tahun ini tidak ada sah. Ada tuh yang seperti itu. Banyak orang-orang awam di lingkungan kita itu ngoten niku, di daerah ngene kula ngoten niku. Terus mereka tanya, "Loh Pak, lha terus piye salatku biyen?" Ya salahmu biyen ra ngaji ya tamanane. Ya artinya hari-hari wala wis tuwek ini yo pangga gelem ngaji, ing akhirnya malah gelem ngaji ngoten lho. Jadi ngaji golek ilmu tambah ilmu ora ada sing ngenteni bocah, tuwek karena ya perlu penambahan pengetahuan tentang keabsahan kita melakukan sebuah ibadah.
1 takbiratul ihram, 2 maca Fatihah. Nomor 3 tahiyat ini at-tahiyyatul, makanya lek sorokan salat pertama mesti kuwi Fatihah dibenerne, nomor loro terus maca at-tahiyyat sampai Fatihah sampai sidai Fatihah kabeh 14 iku kudu ngerti. Sidai at-tahiyyat sing kabeh mbok kabeh yo lali iku kudu ngerti. Bismillah sak waladhdallin niku sidai lah anak 14 atau pinten itu. Itu harus paham. Bagi mereka yang benar-benar kepengen bahwa sholatnya itu bisa diterima oleh Allah. Benar yang dalam pandangan fikih, benar menurut pandangannya Allah. Jadi itu disinau. At-tahiyat ora karo ngantuk-ngantuk, lek subuh biasanya at-tahiyat karo ndak krungu. At-tahiyat karo dibatin tuh. Sekali lagi, lelek rukun yang berbentuk qauliyah ini hanya di batin, berarti itu bukan qaul, bukan ucapan, tapi batin. Yang terakhir adalah salam yang pertama, assalamualaikum, nolai sunnah. Nolai sunnah. Assalamualaikum yang pertama inilah yang menjadi rukun. Rukun sholat itu jane penapa? Pokoknya apa loro kuwi Al-Fatihah karo at-tahiyat salat. Ngadeg ra iso Al-Fatihah, rukuk subhana rabbil azim ndak apal Al-Fatihah ya ora apa-apa. Diganti at-tahiyat ndak apal ganti Al-Fatihah. Maka tidak ada alasan wong kuwi ki ninggani salat krana durung iso. Aku ndak iso wudu kok Pak, raup masa ora iso. Jadi besok lah kamu pulang nang rumah, bisa jadi kita akan berada di lingkungan benar-benar wong awam. Ojo larang-larang karo hukum, ojo kereng-kereng. Anu ndak iso, aku sholat kula wis aku iso wudu. Ora usah ngenteni iso wudu. Wis saiki sholat, ndak iso Pak, wis isa pokoke ngadeg. Meneng ae, iso meneng lah ndak iso pokoke jamaah. Carane ngono, saya tuh punya, mohon maaf, santri wong tuwek kemanden aku ngomongi iku sampai lah jamaah ndak ngenteni kula ndak gelem. Ya kula kadang-kadang kan pegane nang kandang. Moro nang omah ngajak jamaah padahal kula sik nang kandang. Roten napa? Biyene dereng pernah salat, terus kepengin tobat, kepengin belajar salat, ngaji nggone Mbah Kaji diomongi, "Wah, lamun nyaur salat piye lah saiki umurmu 55 tahun, saiki arep sik gelem salat saiki." Akhirnya kanji gak ngaji, kepengen tobat malah diangel-angel. Akhirnya ngaji ngen kula, tak omong, pokoknya sholat, dereng saged terus sholat, sagedin mung Fatihah. Pokoknya Fatihah tapi jenengan melok jamaah terus aja sampai ndak jamaah. Karena lek sholat piyambak membahayakan jenengan. Wah akhirnya mesti malah jamaah. Lho iki dadi istiqomah. Masya Allah malah. Sepo wis gelem tobat ya alhamdulillah. Ini ada 4 rukun ini yang harus diketahui bahwa ternyata sholat itu tidak hanya sebagai pembeda, tetapi memang pembeda antara wong muslim sama ndak muslim ya. Memang tetapi di sisi lain komunikasi kita dengan Allah itu yang paling bisa digunakan adalah hanya dengan menggunakan sholat. Dengan sholat inilah posisi-posisi yang terpenting dalam tubuh kita. Suatu ketika akan kita rendahkan serendah mungkin. Disitulah tempatnya sujud. Sehingga antara terdekat doanya seorang hamba dengan Rabb-nya itu adalah pada saat dia melakukan sujud itu. Ini mungkin yang mukadimahnya tentang kita berada dalam bulan Rajab. Semoga kita mendapatkan barokahnya bulan Rajab, barokahnya bulan Syaban, dan kita dipanjangkan dalam kesehatan dan keberkahan sampai bisa menemui bulan Ramadan. Allahumma amin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban
ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Garis niku ya. Betul itu. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Ya ayuhan nasu, ya ayuhan nas, iling-iling menungso. Ini kitabnya atau sing diomongin niku secara umum, tidak khusus. Kalau khusus ya ayyuhalladzina amanu, hanya orang-orang yang beriman. Tapi ini nas ini seluruh, yo sing iman yo sing ora. Kulo padha mangano sira kabeh mimma saking perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi halalan hale halal. Halun halalan yaiku dadi hal thayyiban tur kang den wilang-wilang enak. Sifatun yaiku dadi sifat muakkadatun kang naukiti mustaladan tegese pira-pira kang den wilang-wilang enak. Wala tatabiu lan aja padha manut sapa sira kabeh khutuwatis syaitani ing pira-pira dalane syaitan turu kos syaitani tegese pira-pira dalane setan ayatu zayyinuhu tegese oleh maes-maesi syaitan. Innahu setuhune syaitan lakum keduwine sira kabeh iku ngaduwun dadi musuh mubinun kang pertela bayyinul adawati tegese kang pertela oleh musuhi nyatru utawa ya adawah niku musuh. Allah memberikan khitab kepada umat manusia agar makan sesuatu yang ada di bumi ini, makan yang halal. Jeneng halal itu secara hukum ya. Thayyiban itu yang baik. Halal itu secara hukum, thayyib itu secara apa? Thayyib itu. Itu bisa enak, bisa manfaat, bisa. Karena ada sesuatu yang halal tapi tidak thayyib, ada yang thayyib tapi tidak halal. Sing disuruh Allah makan itu yang halal juga yang thayyib. Ada yang halal tapi tidak thayyib. Apa? Ya makan sate kambing bagi kakek sampean sing tensi darah wis 190. Sampai bulan gune kakung kong jajakne sate kong wah ya, kakungnya biasa nih pancen ya tensinya dhuwur. Nah, itu langsung isdiat nih. Halal wong itu yang memberi sampean, tapi bagi kakungmu itu ndak thayyib. Maka seperti itu akan menjadi ndak baik. Ada sing thayyib tapi ndak halal ya pirang-pirang iki. Mine kancane iku leleng gosok kan ya enak toh. Karena halal dan haram itu bisa dicapai didapat dengan dua cara. Memang kalau halal itu secara dzatiyahnya halal dan juga cara mencarinya halal. Atau haram itu juga ada dua. Haram itu memang dzatiyahnya haram,
ada cara mendapatkan dan memperolehnya dengan cara yang haram. Jadi dua sisinya harus diperhitungkan. Ada sesuatu yang memang datiahnya haram, kayak anjing, kayak babi, kayak bangkai, dan seterusnya. Ini hal-hal yang memang secara datiahnya haram. Ada sesuatu yang datiahnya halal, tapi cara mendapatkannya itu tidak benar dalam agama, maka menjadi haram. Nilainya yang haram, bukan barang, nilainya yang haram. Ayamnya itu kan podo-podo panganan itu halal, tapi karena cara mendapatkannya dengan mencuri, maka nilainya akan menjadi haram, substansinya akan haram. Nah, yang disuruh nak ini ya mangan sing halal. Halal itu menjadikan hatinya tenang. Delok entuk kucing galak nyolong panganan itu kan tidak tenang. Kucing wae ngerti lek barang colongan. Kalau ada pus moro sampean kasih gitu lah mangannya tenang toh. Tenang, ndak tolah-toleh. Coba lelekan lawuhmu dicolong kucing, kucingnya mangan nang ngisor meja, arung gereng-gereng karo tolah-toleh. Nalurinya kucing saja tahu itu tidak benar. Sebenarnya manusia itu tanpa agama sebenarnya sudah bisa membedakan ini benar ini salah, karena manusia itu dibekali yang disebut dengan ulil albab atau hati nurani. Hati nurani itu hati yang paling dalam, bisikan. Tidak arep nglakoni salah iki bener apa salahnya rasa takon jane. Takon yang hati nih, wah ini tidak penak yang hati, tidak penak berarti sesuatu yang tidak benar. Halalan thayyiban, dan juga jangan mengikuti cara-caranya setan. Karena apa? Karena setan ini adalah aduhum mubin, musuh yang nyata. Artinya jalan-jalannya setan, cara mencarinya dengan cara yang tidak benar. Innama ya'murukum, angin pestine perintah sapa setan ing sira kabeh bisuki kelawan ala al-is, tegese dosa, wal fasailan yukang ala al-qabihi, tegese kang jember syar'an ing dalam cara syariat. Jember itu tidak patut. Kalau su itu ya jelas-jelas melanggar aturan, ini jenenge su. Itu akan mendapatkan sanksi yang disebut dengan ismun, dosa. Kalau faksa itu ketidakpantasan, tidak patut, hal-hal yang tidak patut. Wa antaqulu, lan perintah yen to ngucap sapa sira kabeh halallahi ing atase Allah, wawunya itu ngatop dengan wal fahsya itu. Jadi setan juga memerintahkan untuk kita agar kita berucap kepada Allah, mengucapkan ma ing barang la ta'lamuna kang ora padha ngerti sapa sira kabeh ing ma. Ora ngerti min tahrimin nyatane saking min tahrimi ma nyatane saking ngaramaken barang lam yahrim kang ora lam yuhram kang ora den haramaken wa ghairihi lan liyane tahrim. Jadi menghukumi sesuatu yang kita tidak tahu hukumnya, ini namanya dzalin mudhillun, dia sesat dan juga akan menyesatkan. Wong berfatwa orang ngerti hukum, maka dia akan menjadi penyesat, dzalin mudhillun. Wa idza qila lan nalikane den ucapaken lahum maring kufar, ayo kufari tegese maring wong kafir, den ucapaken ittabi'u, padha manut sira kabeh ma ing perkara anzala kang nurunaken ing masapa Allah Gusti Allah minat tauhid, nyatane saking nyuwijekaken Allah wa tahlilit thayyibati lan ngalalaken ing perkara kang halal. Kalau mongko padha ngucap sapa kufar, la ndak balanat tabi, balik manut sapa kita ma ing barang alfaena kang alfaena kang nemu sapa kita, wajadna tegese nemu sapa kita alaihi ing atase ma aba ana ing pira-pira bapak kita,
min ibadatil asnami nyatane saking nyembah pira-pira brahala wa tahrimi sawaibi lan ngaromaken unta umbaran wal bahairi lan unta kang majer. Berbeda dengan orang-orang kafir kalau dikatakan mbok yo manut dengan apa sing diperintahkan Allah, dengan apa sing wis diturunkan Allah sebagai hukumnya Allah. Mereka menjawab ngene, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba ana. Ndak, aku ngene iki wis manut bapak-bapak aku mbiyen. Padahal mereka itu melakukan ibadah-ibadah terhadap asnam atau berhala. Apa yang menjadi mereka lakukan yang sehingga menyimpang dari agama? Wong kafir-kafir itu mengharamkan sesuatu yang dihalalkan oleh Allah. Contohnya, orang-orang kafir itu mengharamkan hewan unta yang umbaran. Artinya unta umbaran itu unta sing ndak neng pangonan. Wal bahair itu juga unta majer itu bagi mereka haram. Dia anak unta cul-culan. Di Indonesia kan di Sumbawa itu kayak sapi, jaran itu kan dilepas. Ingon. Itu orang-orang Arab dulu sebelum Islam datang mereka mengharamkan itu. Terus kemudian unta-unta yang majer itu tidak bisa hamil. Itu juga mereka haramkan. Padahal itu adalah hal yang dihalalkan dalam agama. Maka qala dawuh sapa Allah Ta'ala, awalau kana abauhum la yaqiluna syai'a ayat tabi'unahu ana ta manut sapa kufar sapa siraka sapa kufar ing abaana walau kana senajan to ana sapa abauhum pira-pira bapake kufar iku layak kiluna ora padha angen-angen sapa kufar utawa aba sayan ing suwi-wiji min amriddin saking perkarane agama. Walayah tadunalan ora padha oleh pituduh sapa aba ila hakin maring perkara kang hak. Alhamzatu utawi hamzah iku lil ingkari keduwene makna ingkar. Lho awalau kana apa iya artinya apa? Mengetahui kalau itu sudah salah tapi ditakokne. Wis ngene salah apa iya bakal manut? Itu kan tidak butuh jawaban. Seperti Anda tanya, apa iya awakmu manut kancamu salah? Tidak perlu jawaban saja nih. Maka ini untuk mengingkari. Wa mathalul ladzina kafaru kamathalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nidaa. Wa mathalul ladzi utawi sifate wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzi waman lan wong yad'uhum kang ngajak sapa alladzin ya ta waman yad'uhum kang ngajak sapa niku kafaru ing alladzin ilal huda maring pituduh iku kama salilladzi kaya sipate wong yen iku kang nulayani sapa alladzi ngeten iku yang iku kama salilladzi yen iku kang nggih nulayani sapa alladzi yusawwitu tegese nyuwarani sapa alladzi bima kelawan kewan layas mau kang ora krungu apa ma illa duaan angin ing pengundang wanidaan lan tegese ing pengundang ai sautan tegese suwara
wala yafhamu lan ora paham apa mah maniku hayawan. Maknahu ing maknane saut aihum tegese utawi kufar fisima ilmawa idoti ing dalam ngrungokaken pitutur wangadami tadaburiha lan ora anane ngangen-ngangen mau itu iku kalbahaimi kaya pira-pira hayawan. Tasmau krungu apa bahaim sautan ing swara sautara'iha ing swarane wong kang angon. Hane balik bahaim ning wala tafhamahu ora paham ing saut wala tafhamahu apa nih tidak ketemu nggih wala tafhamuhu lan ora paham sapa bahaim ing saut. Artine wong kafir itu perumpamaane kaya sapi dingon ngono lho, dibengoki sing ngangon iki krungu ning karepe kan ora ngerti sehingga butuhe bahasa isyarat. Lek sapi menggunakan bahasa Arab zid ini bahasa Arab zid itu sangka zada ya zitu zid. Ayo tambah cepat, zid tambah loh. Zada ya zitu zid. Lelek minggir her. Boleh her iki opo. Tapi lek cepet zid ini memang bahasa Arab. Zid ayo tambah. Oh cepet. Lah kewan iki ngaten niku dibengoki krungu, di kuping ya, tapi kan ndak ngerti. Artinya tidak ngerti, ora gelem ngangen-ngangen lah wong kafir itu dituturi ngoten niku. Mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Wis bablas. Masuk angin. Ndak gelem ngangen-ngangen. Sumun hum utawi kufar iku sumun pira-pira wong kang budak. Kasar nggih bahasane. Bukmun kang pira-pira wuta bukmun kang pira-pira apa iki? Sumun ki wong kang budhek nggih. Bukmun wong kang bisu bukmun iku. Omyon wong kang wuta. Fahum mongko utawi kufar iku layak kiluna ra bisa angen-angen sapa kufar al mau'idata ing pitutur. Aja kaya wong ngono. Nek dirungokne iki diangen-angen dirasakne ditekakne ati. Ya ayyuhalladzina amanu sing niki khitabe khusus kanggo wong sing iman. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kulu. Padha manganno sapa sira kabeh alladzina amanu min thayyibatin saking pira-pira enak-enakan halalatin tegese pira-pira kang halal ma razaqna ma barang razaqna kang paring rezeki sapa ingsun kum ing sira kabeh waskuru lan padha syukur sira kabeh lillahi maring Allah alama ing atase barang ukhilla kang ngalalaken sapa Allah ingma lakum maring sira kabeh ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iya maring Allah iku ta'buduna padha nyembah sira kabeh. Kalau kitabnya kepada orang-orang yang mukmin maka ndak perlu butuh kalimat halalan. Nyapa kok ngoten Allah ngitopi wong mukmin ndak butuh wong-wong mukmin mangano barang sing halal-halal ya. Tapi lek ngitopi wong sing umum menungso-menungso, menungso-menungso mangano sing halal lho ya. Nyapa kok ngoten? Rono wong mukmin niku ora usah diomongi kon mangan halal, memang wis penggayane golek barang sing halal, tidak perlu kitab malah. Sehingga Allah menghilangkan itu. Ini harus dipahami.
Nah, kon makan sesuatu yang dan bersyukur kepada Allah terhadap apa yang telah dihalalkan untuk kita semua. Apa ki contohnya hayawan sing majer-majer kuwi lah sadurunge Islam dia itu diharamkan bagi dhewe loh ya, bukan Allah yang mengharamkan. Tapi Allah kan menghalalkan. Maka Allah kemudian tetap menghalalkan untuk kita hewan yang tidak bisa hamil. Jenenge majer. Justru akeh iwake malan. Innama harrama angin pestine ngaromaken sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh almaitata ing badang. Ai aklaha tegese ngaromaken ing mangan maitah ngoten. Idil kalamu krana utawi kalam fihi ko ing dalem niku akluha wakadha iku kaya mengkono-mengkono maitah ma utawi barang badaha kang dalam sause maitah. Apa tuh maitah itu? Wahya utawi maitah iku ma barang utawa hayawan lam yadu kang ora den beleh apa masyara'an ing dalam cara syariate. Maitah itu adalah hewan yang disembelih tidak secara syariat. Jadi selain diburu loh ya, kan diburu anak ilmu dewe. Jadi kepengen mangan iwak pitik tidak disembelih dan tidak menyebut nama Allah, dibanting ngono ae. Bar dibanting ya diresiki dibae, itu namanya bangkai, itu bukan iwak. Maka yang halal kuwi jane menurut pertanyaan coba kamu jawab. Pitik kuwi sing dibeleh mati apa sing mati dibeleh sing halal? Pitik dibeleh mati apa pitik mati dibeleh sing halal? Dibeleh mati. Pitik mati dibeleh, mati dhisik dibeleh itu menjadi bangkai. Lah dibeleh terus baru mati. Lah itu jenenge iwak pitik, tapi lah mati terus dibeleh, lah iki jenenge bangkai. Lah pitik mati dibeleh iki jenenge bangkai. Lah jenenge iwak pitik iki ya dibeleh mati. Dibeleh sik baru mati itu jenenge bangkai. Utawa dincepne nggae kuku, utawa ditekek, utawa piye ngoten lho. Pokoknya tidak disembelih. Tidak menyebut namanya Allah. Atau disembelih tapi menyebut namanya Lata, Uzza, Manat, Hubal, Mbah Gung sapa ngono, Mbah Pundhen ngene, Mbah sapa kuwi ngono. Mbah sing Mbah Wreksa sapa. Sebutnya untuk sesembahan itu maka menyebutnya bukan karena Allahnya, itu menjadi bangkai. Hayawan itu menjadi bangkai. Lah sok wong biyen-biyen iki enek cah ngoten iku. Anu iki nggone Mbah Sari Kersa kita beleni pitik wah bahaya iki jadi batang iki. Leleke nyembelih namanya Allah bismillahirrahmanirrahim, terus kemudian disedekahkan, dinyelamatin Mbah Sari Kersa, lah itu baru boleh. Lele langsung menyebutnya leluhurnya itu akan menjadi bangkai. Ini kudu dipahami. Bangkai sesuatu yang disembelih tidak menggunakan aturan syariat. Wa ulhiqa lan den padhaaken biha kelawan maitah bisunati kelawan hadis apa barang ubina kang den apa pisah apa ma min hayyin saking hayawan kang urip. Jangan, itu juga termasuk bangkai kalau itu diambil dari hewan yang hidup. Contoh, kepengin mangan iwak sapi tapi ndak sembelih sapi, ngiris kupinge tok. Jadi bangkai kupinge tok kuwi. Sebarang yang diambil dari sebagian. Penak amat lah, iman belah akeh ndak entek. Ini penyiksaan lah ini jenenge.
Wa khusulan den khususaken minha saking maita apa asamaku iwak loh utawa segara wal jaradu lan walang. Ada bangkai dua yang dihalalkan, yakni bangkai ikan dan bangkai belalang dengan spesiesnya ya. Jadi belalang dengan spesiesnya belalang mungkin apa? Bisa jangkrik. Masuk peran niku. Sing sekolah sama sing kuliah. Apa spesiesnya jangkrik itu? Apa jangkrik itu? Belalang itu apa ya? Walang kayu, walang gadung, walang sewalang-walang sing sebel-belane ngono ki termasuk spesiesnya ya. Berarti halal, ngoten lho maksudnya. Atau ya spesiesnya sama iwak kali, pokoknya iwak laut. Iwak laut itu bahkan anjing laut pun juga halal. Anjing laut ya halal haram. Halal. Anjing loh ada ya, anjing. Uripin nang laut. Uripin nang laut. Anjing laut. Singa laut, anjing laut, apa itu? Senang khusus banyu-banyu kopi. Atau kalau memang terus kemudian dijelaskan dalam kitab mungkin dalam hadis mungkin ada hewan-hewan yang mempunyai taring, yang berbisa, kemudian hidup di dua alam. Itu jenenge apa? Hewan yang bisa hidup di dua alam jenenge apa? Buaya darat. Amfibi apa? Amfibi ya. Ya. Kayak kodo itu loh. Kodo itu kan tidak halal malian karena hidupnya dua alam. Ngoten. Harus ngawur ae kodo barang iki. Lah begitu dia Pak. Lah ya seboleh saya panganan. Biar kalau penggani kuliah pekecot zaman jahiliyah ambil aja hutan-hutan ngeten iki. Wah ya enak rasanya. Itu yang dikecualikan dari bangkai yakni samak sama jarod. Wadamilan getih ay almaf suka tegese getih kang mili kama fil an'ami kaya ing dalam keterangan surat Al-An'am. Kedua getih. Jadi mbiyen niku zaman kula cilik niku zaman jahiliyah. Tak ceritane makanya ditiru. Makanya kula ndak sok pinter-pintere kula sik cilik kan mangan barang salah. Biyen niku lha mbleh arepe poso nyelameti bae jenenge megengan niku mbleh pitik ditadai takir dingai uyah. Nggih. Getih ditadai baru digoreng lha piye ngertine wis tuwek. Jenenge didih. Wah ya enak jajanan. Ngerti betul boleh ngerti wis balik ya wes kadung mlebu ya lagi resiki itu namanya itu genah nasnya genah getih itu genah loh zaman kula alit niku jeneng korban lho korban nanti korban ya poso itu bodho korban lho getih sing ditadhahi ya kayak ngono ya kiyaine ya biyen ngono ki lah awakmu haram lah aku ndak iki piye iki jenenge kiyaine. Nah, aku ndak apa-apa, awakmu do ngerti lah iki piye jan. Kiai ngawur-ngawuran. Lah saiki ngoten ya tak biantah tenan. Iki kiai ndak ngaji jan. Wis kadung celuk kiai ndak ngaji, bayar repot. Artinya ndak ngerti hukum ngoten lho, berfatwa oleh umatnya malah kabeh. Ngira apa mboten? Selamatnya umat-umatnya kok bodoh belum ngaji tak akhirnya ngerti hukum. Makanya mulai saat kemudian itu kan malah dibuang. Dan biar ije ngoten niku. Getih-getih ditadai, Masya Allah. Jadi didih dijamu, tambah darah. Tambah getih itu ya tambah darah. Ini hak jelas keharamannya dalam Al-Quran. Walahmal khinzir lan daginge celeng babi. Khusus tertentu akan apalahmu daging li'annahu prana setuhune lahem iku mu'dhamul maksudi kang den agung-agunge kang den maksud ate mangan jenenge sare mangan iki ya mangan daging asline mangan babi kan ya mangan daginge babi ngoten lho maksudnya wa ghairuhu lan liyane lahem ikut taba wa ghairu ta'ala lakum ikut taba amanut lahu kelawan lakum ngoten maksudnya. Artine daginge babi iki ya kabeh. Wong sak ilate babi, jeroane babi, sikile babi, buntute babi lho maksudnya.
Gue Al-Quran dagingnya tak sing dihalalne. Oh, itu tidak paham sih. Itu dalam bahasa disebut dengan tibrul iradatil kul, menyebutkan sebagian tapi yang dikehendaki adalah semuanya. Itu namanya majas. Sampeyan tahu tuh dolen ngene mbahmu diaturi ngeten, "Lalang nduk so ndak ro irungmu aku nyendi." Mbae meneh lho kok irung lho. Kok irung to, Kong? Lah ya aku so ndak ro irungmu nendi, masa awakmu nyulul dhewe irunge ngono aja ndak. Yang disebut kakungmu itu irungmu, tapi yang dikehendaki kan dirimu. Itu namanya dikrojos, iradatul kul. Ini majas, nek wong Jawa ngono ki akeh. Persemon jeneng. Dalam bahasa Arab namanya kinayah. Wahmal kincir wama uhilla wamalan hayawan uhilla kang den banteraken bihi kelawan ma li ghairillahi maring liyane asmane Allah. Dubika tegese den beli apa ma la ismi ghairihi ngatasi liyane asmane Allah. Wal ihlalu tawi ihlal uhilane iku rafus sauti banterne swara. Akan ulan ana sapa kufar iku yarfa'unahu padha banteraken sapa kufar ing saut inda dabuhin nalikane bleh li alihatihim maring pira-pira braholone kufar. Wong kafir niku lek arep bleh disebut Lata, Soh, Uzza. So, dia menyebut namanya bukan nama Allah. Dan Faman mongko utawi sapane wong kufur den peksa utawa kaseren kepeksa ay al ja'athu tegese teko ngeget ing man apa ad-daruratu darurat ila akli syai'in maring mangan suwi-wiji mimma saking barang dukira kang wis den tuturaken apa ma fa akalahu mongko mangano sapa man waira bagin hale tanpa ngliwati batas kharijin tegese metu alal muslimina ing atase batese wong muslim wala adin lan ora kepeka mu'tadin tegese ngliwati ngalaihim ing atase muslimin pikot historik kelawan megot dalan. Para isma mengko ora ana dosa iku maujud ngalahi ngatasi man fi akli dalam mangan hayawan. Hayawan. Inna wasdunya Allah iku ghafurun dan kang ngapura li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah rahimun tur kang welas di ahli taati kelawan ahli taat Allah. Haisu wasya sing kirane njembaraken sapa Allahum maring auliya fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono aklun mangan kemang akhara jalan njaba akan sapa bagi akhara jalan kejaba sapa bagi wong kang ngliwati batas wala adilan tegese wong kang ngliwati batas wayul hakulan den padhaken bihima kelawan karo-karone bagi wal adi sapa kulo asin saben-saben wong kang maksiat bisafarihi kelawan lungane kulo asin kal abiki kaya kawula kang minggat wal makasi lan ngalabiyo nalik pajak paksa debt kolektor lan itu fala yakilu mongko ora halal lahum keduwene wimang abikin wimang apa aku sayin mangan suwiji-wiji mendalika saking mengkono-mengkono batang malam yatubu ing dalem semangsane durung tobat sapa kabeh wimang wa alaihi lan ing atase kaul kabeh wimang sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Kesimpulannya napa? Orang-orang yang terpaksa dalam kondisi darurat dia itu tidak bisa hidup kecuali dengan memakan yang diharamkan maka boleh. Bukan berarti hukum haram menjadi halal ya. Tidak akan merubah hukum haram menjadi halal, tapi karena ada rukhsah pembolehan dalam kondisi darurat hanya boleh, bukan berarti menjadi halal ya. Hanya mau dibolehkan sehingga dia untuk menutupi sekiranya dia bisa bertahan untuk hidup neng tengah alas entek bekale nggone mung arit enenge ula
karo rek. Akhirnya ula dipateni digebuk dibakar. Lendak ngono mati wong engko. Mati keluwen. Akhirnya mangani wak ula enak, ya mbuh. Akhirnya bisa bertahan untuk hidup atau memakan sesuatu yang itu untuk bertahan hidup lendek enek kuwi mati, maka boleh. Namanya itoror dalam kondisi darurat. Lah, bagi orang-orang yang tidak darurat seperti orang-orang yang disebutkan tadi, kaya wong minggat, kaya wong napa niku narik pajak dengan paksa atau debt collector, hal yang berbentuk maksiat seperti itu tidak akan bisa mengambil rukhsah atau kemurahan yang diberikan Allah kepada padanya. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala kulli ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan 'alimin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Allah ij'al majlisana hadha majlisan mubarakan min yawmina hadha ila yaumil qiyamah ya Allah. Allahumma barik lana fi ma'ahadina wa barik lana fi auladina wa barik lana fi auladina wa barik lana fi talamidina wa la tadurruhum wa wafiqhum li ta'atika warzuqna birrahum birahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.